Damdamag Radyo Sagada. Naimbangal daw iti Biyernes, dinmanon iti oras nga daibingay dagiti damdamag pang alas 12. Siyak ni Simbay kat para iti ulo dagiti damdamag. Iti pagilyan na milyones a Pilipino dehado iti transisyon iti renewable energy. Iti ulo dagiti damdamag dito rehiyon ti Cordillera ken iti lokal dagaan nagtaudan ken tradisyon na maaramid at tarabay iti pangkabyagan dagiti agsubsubli na insiguda na nga umili nga overseas Filipino workers. Elders ken landowners ijay benget nang ibabawi iti suportada iti mining exploration. May sa akamang ti tribo nga butbut pimusay iti panagpudot manan ti tribal war kontra iti Betwagan iti Sadanga. DTI ken DICT sanib puwersa para iti digital safety dagiti MSMEs ken estudyante jay bonto. Baroy proyekto kontra iti stunting mayuswat iti Montañosa nga awan ti gastusen ti probinsya. IBIZ ti Bureau of Internal Revenue inailawlawag iti naipatungpal a panagdagop sa J Barangay Patay. 40 nga pamilya iti Sagada naggraduar manipod iti programa nga 4Ps. Ken minahang bayan dito'y Sagada na balakada na sumurot iti nataltalgada pa nagtrabaho ken maikari nga sweldo. Para iti detalye dagiti damdamag, madanagan a perbi dagiti consumer groups ken energy experts kalpasan a maduktalan at maikatalo nga green energy auction program. Wenno daytoy GAA3 ti Department of Energy wenno DOE amang pangpanggep amang ibaba iti singer ti kuryente ket nagtenag iti monopolya ti sumagmamano a bilyonaryo iti pagilyan. Sigun iti internal report ti Energy Regulatory Commission wenno ERC, 99.86% dagiti naisumiter a bid dagiti dambuhala kumpanya maibilangan ti San Miguel ti Ramon Ang, Prime Infra ni Enrique Razon Jr. kan ti First Gen ti Pamilya Lopez ket basta laeng nga ng kopya iti maximum price limit wenno ti kangatuan a presyo nga intakda ti gobyerno imbis nga bumaba tapno paglalabanan dagitoy. Kapuy ti daytoy ket puwersado a bayadan dagiti umili ti nasurok 2,000 nga megawatts wenno 2,000 megawatts ti sobra a kuryente asaan a nakanayon iti orihinal a plano ti gobyerno. May palagip adinilaw metlang ti ERC ti First Gen kalpasan nga iyawis na ti presyo adimanon iti 60% anangat ngato para iti geothermal expansion. Plants da gaputa awan ti nakalabanda iti bidding. Numan independent ti DOE ti addang tapno madanon dati target a kagaduaan na linis nga enerhiya pagdanon ti tawen 2040 nagbalaag dagiti environmental lawyers kan consumer advocates ti gobyerno ano saan ang mabaliwan ti pagalagadan iti bidding ket agtalinaed nga adipen dagiti ordinaryo a Pilipino itinaggato a babaydan iti kuryente. Bayat nga agtaltalinaed nga agpapabaknang iti birok ti sumagmamano nga powerful families a makinbagi iti dandani 70% ti power grid iti pagilyan. Iti detalye dagiti damdamag dito rehiyon ti Cordillera saan laeng a trabaho no di panang patalinaed kadagiti na insigudan nga pateg ken proteksyon iti taga a nagtaudan ti agbalin nga sentro ti pangkabyagan para kadagiti agsubsubli nga IP wenno Indigenous Peoples Overseas Filipino Workers wenno IPOFWs dito'y Cordillera. Iti sidong daytoy
na iya laylayon nga agreemento ti DMW, Department of Migrant Workers, kanda iti Overseas Workers Welfare Administration wenno OWA, kanti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP iti rehiyon, napirmaan iti Hunyo 16 in pasigurado dagiti ahensya nga amin dagiti tulong pangkabyagan ken negosyo a maitakder para kadagiti rimuar iti pagilian ket maibatay iti indigenous knowledge systems and practices wenno daytoy IKSP. Dagiti tradisyonal nga kaamuan ken linteg iti panag-ugali. Malaksid iti tulong nga pinansyal mangipatungpal. May patungpal metdang dagiti programa amang address kadagiti emosyonal ken kultural nga epekto ti nagbayag a panakasina ti maysa nga umili iti ilina wenno bukod na a komunidad. Tapno maisigurado daytoy tapno maisigurado ti panagbaligi daytoy aktibo a mainayon akas katuang iti panaka-implementar dagiti programa dagiti local government units, dagiti tribal elders, dagiti konseho ken dagiti sektor ti kabataan ken kababaihan kadagiti komunidad. Iti sabali adamag ket nagpatengga ti panag-ulimek dagiti sumagmamano a residente, elders ken landowners sa jay barangay Bulalakaw ijay Mangkayan, Benguet. Kalpasan nga opisyal nga ibabawi da tinagbalin nga suportada iti drilling ken mining activities ti Crescent Mining Development Corporation wenno CMDC. Iti nagsisina nga mensahe ana isumiter babaen kadagiti ahensya akas iti NCIP ken daytoy Mines and Geosciences Bureau wenno MGB kadua ti lokal a gobyerno inaklon da ulidoy badekaw ken ti enempay adadu mga leader komunidad napirmaan laeng ti manifesto ti suporta iti napalabas at tawen asa ngem saan daytoy nabasbasa ken mamatida nga may panggaplaeng daytoy iti napalabas a proyekto. In paganatgat ti grupo nga tututulan dawon ngo supsupyaten da ti anyaman nga aktibidad daytoy CMDC iti bukod da lugar tapno masalakniban dagiti taltalon da ti pangkabyagan ken ti pagtataudan ti danum. Kagidan daytoy ket mas nga pinatibker dagiti residente dagiti barikada da nga naitakder iti paylaeng bulan iti Oktubre kalpasan nga may report maisrek dagiti heavy equipment ti kumpanya. Depensa dagiti umili, kurang ti free prior and informed consent wenno FPIC. Agkurang iti FPIC ti renewal ti permit ti CMDC. Nagmensahe met daytoy management iti CMDC nga legal ken adaan iti kaukulan nga permit manipud iti MGB ken NCIP ti operasyon da ngem agtaltalin na nakalukat para iti dialogo iti komunidad para iti maysaan natalna nga resolusyon. Iti detalye met dagiti damdamag iti lokal. Pimusay ti maysa nga kameng daytoy tribo nga butbut manipud iti tinglayan iti Kalinga kalpasan nga bimtak manen tinadara nga tribal war kontra iti tribo nga betwagan iti Sadanga ditoy Montañosa. Daytoy ket iti napalabas nga lawas sa Mount Tumuwad. Sigud iti Kalinga Police Provincial Office dagos da nga nangipatulod iti nayon nga puwersa iti nasao nga bantay tapno lapdan ti posible arrest back ken panagkaron ti sitwasyon. Ti panaglalaban ket nagramut iti mano a dekada nga boundary dispute wenno panag-innagaw iti teritoryo daga ken irigasyon iti paset ti Mount Icar nagbalin met lang nga makagapu iti panakadadael ti tradisyonal nga budong wenno peace pact iti umuna nga paset ti tawen 2000. Gapu iti nabayagan nga tensyon akanayon nga mangpaspasardeng iti panagtalon ken klase dagiti kabataan ket inyendorso daytoy provincial local government unit ti Kalinga ti kaso iti Cordillera Regional Peace and Order Council wenno RPOC tapno ibirok ti pangmabayagan a solusyon. Ditoy Montañosa ket agdultuloy ti panang ipapigsa iti opensiba kontra kadagiti online scammers ken cyber criminals. Daytoy ket babaen iti panangidaulo ti Department of Trade and Industry wenno DTI iti maysa nabaligi
nga panagsanay. Daytoy kada nalawa nga training o na cybersecurity and safe digital practices sa Jay Bonto. Nakiyapasat iti daytoy ti 24 nga micro, small and medium enterprises wenno MSMEs. Kadwa dagiti nag-ala iti kurso nga IT ken business manipud iti Mountain Province State University wenno MPSU. Kat nga rod iti daytoy serye ti panagsanay kat nagbalin nga speaker da Aldrin Dumasig ken Winston Apolinar. Eksperto manipud iti Department of Information and Communications Technology wenno DICT. Panggap tinasao at training nga ikan armas ken ipaayan iti makaanay nga kaamuan dagiti negosyante ken kabataan wenno learners amang tukoy kadagiti nagdadakkel nga online scams. Iti kastoy ket mataripato dagiti sensitibo nga data may panggap iti negosyo ken maisigurado natalged ken secure ti kada financial transactions nga maiyar-aramid iti digital space. Iti tungtungan may panggap iti salunat, yuswa ti Montañosa ti may sa abaro a proyekto amang pangpanggap nga waswasen ti pagkabansot wenno daytoy stunting kadagiti ubing ken mapasaya at ti salunat dagiti masikog. Daytoy kalpasan nga isango ni Dr. Maria Lorela Averilla, ti Project Director, ti Nutrition International, ti Addressing Stunting in the Philippines, wenno ASP project, ken ni Gobernador Bonifacio Lacwasan Jr. babaen iti maysa nga courtesy call iti Hunyo 2. Sigon kaniya Dr. Averilla, tutukan ti proyekto ti nutrisyon dagiti masikog ken dagiti ubing nga agtawan iti 5 agpababa. Inyo nay unay na mutlaeng intero apundoan ti Nutrition International ti programa isu nga awan ti Irwar kwarta daytoy gobyerno probinsyal. Napudot met ti panang awat ken panang suporta ni Governor Lacwasan iti nasao nga inisyatibo. Sigon iti gobernador, nagdakkel at tulong daytoy iti manarimaan mutlaeng iti manarimaan nga panang address ti gobyerno ti probinsya iti kastakot mapaimbag ti salunat ken nutrisyon na dagiti umili. Dito sagada kat naiparubuat ka na mas nga nailawlawag. Babaen iti Bureau of Internal Revenue no BIR daytoy programa nga e-biz. Babaen iti maysa nga panagatipon. Anaangay sa jay barangay hall ti Barangay Patay. Iti napalabas nga aldaw iti Miyerkules, Hulyo 1. Iti tawen, iti madama nga tawen. Panggap daytoy e-biz nga palakaan ken papardasan ti proseso ti panagparehistro ken panagbayad iti buwis para kadagiti babasit nga negosyante wenno dagitoy micro, small and medium enterprises ita nga makabaruan ti panawan wenno daytoy maibagbaga nga baro nga digital platforms. Sigon iti BIR babaen iti e-biz saan nga kasapulan pay nga pumila nga nabayag kadagiti opisina kaputa mabalin nga ma-access online babaen iti smartphone wenno computer. Sigon kadagiti residente kat kadagiti lokal a negosyante ket mayat daytoy nga addang iti BIR ngam ti problema ket nga rod daytoy signal gap iti munisipyo. Sigon iti BIR, dakkel nga bawas abala daytoy kadagiti umili nang runa iti panginaldaw nga operasyon. Kaputa mabalinda nga ag-file ken agbayad iti malem wenno iti panawen nga weekdays ken iti rabii. Ina binalakadan met dagiti opisyal ti publiko nga padasen daytoy online portal tapno maniklikan daytoy last minute nga panagidesar iti buwis. Iti sabalipay nga damag iti lokal kat
Baligimot nga naisayang kat baban iti Municipal Social Welfare and Development Office wenno MSWDO sagada ti Pugay Tagumpay graduation na ceremony iti napalabas nga Martes, Hunyo at 30. Iti nasao nga seremonya formal apo nga naggraduar ti 40 a pamilya nga benepisyaryo manipud iti pamilya nga Pantawid, Pamilyang Pilipino Program 104 Peace. Sigun iti MSWDO, dagitoy da naglepas kata opisyalan asimrek iti self-sufficient level of well-being. Kaya't nangasawan, basar ka dagiti na itakda nga indicators wano pamantayan ti gobyerno, dagiti pamilya kat adaanan iti makaanay kana natiptip ka nga pag-alaan wano pagbirukan iti kwarta. Makalasat dan para iti inaldaw nga gastos kan kaya damet laengen nga tustusa na ti pang iti salunat ken edukasyon dagiti ubingda. Ti Pugay Tagumpay ket pamaneknek nga epektibo daytoy nga programa sigun iti MSWDO. Kat para apo iti moda detalye dagiti damdamag. Kasarunong nga ro daytoy anonymous nga surat a reklamo manipud iti maysa a lokal a residente. May papan iti pangta iti pagtalgedan ken negatibo a kondisyon iti panagtrabaho nang iarami ti Department of Labor and Employment. Wenno daytoy Dole Mountain Province Field Office iti maysa nga fact-finding mission iti small-scale mining. Wenno daytoy SSM, wenno minahang bayan ijay barangay Fedilisan ditoy sagada. Tapno maimbestigaran daytoy a reklamo, nangisayang ti inspection team ti Dole iti panagbisita iti site. Babaen ti panakikoordinar kadagiti opisyal ti lokal nga gobyerno, pulisya, Mines and Geosciences Bureau wenno MGB, ken ti Northern Sagada Barangay Small Scale Mining Association Incorporated wenno NSBSS MAI. Numan pa inkumpirma dagiti investigador nga awan ti kaso ti child labor iti pagminasan, naobserbaran ti issue. May naig iti nababa nga pasweldo, daytoy 350 pesos per day, ken panagkurang iti natalged a pamayan iti panagtrabaho. Iti nasao a panagbisita ket ilawlawag dagiti opisyal ti organisasyon dagiti babasit a minero, tinababa a pasweldo. Inbagada dagiti mangmangged iti tunnel wenno portal, ket nabababa no iti 8 nga oras ti panagtrabaho da, ken adda ti libre at taraon para kadakwada. Dagiti mangmangged iti gilingan ti balitok wenno processing mill ket agtatrabaho iti 8 nga oras a shift ngem inpunto ti asosasyon at ti trabaho da ket saan unay a delikado ken nalaglagan kumpara iti tunnel. Inbalakat ti Dole ti panagbaliw iti sistema ti pasweldo no sa dino masapul ti agsinabali nga antas ti sahod nga umno iti kadagsen ken kariga ti tunggal partikular a trabaho. Inbilin pa iti Dole iti kinakasapulan a nairot nga panangsurot iti pagtalgedan ken salunat dagiti mangmangged ken ti occupational safety and health. Malaksid ditoy na ibilin nga amin a minero ken trabahador ket kasapulan nga agusar iti personal protective equipment iti amin nga oras ti panagtrabaho. Nasken nga agpili iti nasken nga agpili iti formal nga agsanay para iti talo nga safety officers ken talo nga first aiders kagida ti panang patalined iti kompleto nga first aid kit iti mismo a lugar ti pagtrabahuan. Nayon pay kas legal asong sumbatan daytoy asosasyon dagiti babasit a minero na bagaan ti asosasyon nga opisyal nga irehistro ti organisasyon da iti Dole. Dayta po ti pakabuklaan dagiti damdamag tayo ngayon taindanon para iti midday news ti Radyo Sagada. Siya pala ang nisimbay kat naimbag manen nga oras. Advance happy weekend.